皆さんこんにちは。 VFP ジャパンチャプター共同代表の成川健二です。今年は広島、長崎、原爆投下75年ということで、私の住むここ広島にゴールデンルール号をお迎えして皆さんとやり取りをしたかったんですが、新型コロナの影響で動画での参加ということになりました。私たち VFP ジャパンはパワフルな元自衛官と市民メンバーによって2017年に設立されました。武力で平和は守れない、イデオロギーよりリテラシーを合言葉にさまざまな活動を行っています。今回の総会ではその私たちのパワフルな3名の市民メンバーが皆様へのメッセージをお届けさせていただきます。まず1人目は広島の被爆2世森川誠一さん。アメリカでもベトナムの戦争2世に深刻な健康被害が出ると言われていますが、原爆でも同様の問題があります。森川さんはご自身も健康被害を受けながら、あらゆる核被害者の補償、核兵器、原発の廃絶を目指し、シカゴの大学で講演を行うなど、さまざまな活動を精力的に行われています。2人目は横須賀平和船団の中川茂さん。原子力空母の母港でもある横須賀で、ゴールデンルール号と同じように船を使った平和活動を続けておられます。その横須賀は VFP のジャパンスピーキングツアーで、毎回ツアーメンバーと私たち元自衛官が地元の市民と一緒にマーチをして、米軍と自衛隊の基地に語りかけるという場所でもあります。最後3人目は福島からの避難者、鈴木直子さん。2011年の原発事故でお子さんを連れて福島から首都圏に避難されています。核の平和利用と言われた原発の被害者のお一人です。パワフルな直子さんはご自身も被災者でありながら、被災者を支援する団体の代表を務め、講演活動をするなど精力的に活動を行われています。今コロナで世界は大変なことになっています。私たちが集まって声を上げることも難しく、人権抑圧も起きています。コロナは自然からの私たち人類への警告なのではないでしょうか。今回のことで私たちを守るのは軍隊ではなく地球規模での連帯なのだということがはっきりと分かったと思います。離れていても皆さんと共に平和への歩みを一歩一歩進めていきたいと思います。ありがとうございます。 Thank you。Hello everyone. My name is Seishi Morikawa. My father was exposed to the atomic bombing in Hiroshima in 1945. He was at the Hiroshima Central Station of Japan Broadcasting Corporation, which was only 0.6 miles away from Ground Zero. I was born in 1954, so I am the second generation of the atomic bomb survivor.Today, I would like to talk about the reality of the second generation airborne survivors, and I would like you to know what the effect of nuclear weapons has been on humanity. First of all, to make sure, please let me define the second generation airborne survivors. The second generation airborne survivors means the people born after the atomic bombing to parents who were either bothor one of which were exposed to atomic bombing. So they are distinguished from in utero survivors. One of the definitive traits of nuclear disaster is that it causes pain and suffering across multiple generations. As a second generation of the atomic bomb survivor, I have felt this time and time again. Sickly from a young age,I spent my days in and out of the hospital due to bouts of high fever and gastrointestinal diseases. In addition, minor scratches and cuts took a long time to heal
and often became infected. One of many symptoms that left doctors perplexed were marked down as cause unknown or undiagnosable. At the age of 33, I was fortunate to meet a lifelong partner and blessed with my wife's pregnancy 2 years after our marriage. Still, no matter how much time went by, the fetus in my wife's womb never developed. As a result, that baby was unable to enter this world as a free-formed individual. I was barely able to hold back tears when I learned the news. On the one hand, there are healthy second-generation survivors. However, there are a substantial number of us who are sickly like me, those that pass away from serious diseases such as cancer, leukemia, and cardiovascular diseases, and unborn second and third generation survivors who never even had a chance to enter and see this world. The atomic bomb emitted massive amounts of radiation. It exposed the reproductive cells of the atomic able survivors, which could be the cause of the genetic and hereditary effects to the second generations. Many second-generation bomb survivors are facing the following problems and concerns. Number one, they are concerned about their parents' health and the welfare of first-generation bomb victims at large. Number two, they are also concerned about their own health and how possible illness may impact their livelihood. The illnesses and symptoms common among second-generation bomb victims are diverse, unique for each victim, and are not limited to typical radiation illnesses such as leukemia, thyroid cancer, multiple myeloma, and other types of cancers. Instead, problems range from digestive disorders, heart diseases, respiratory problems, nosebleeds and asthma, abnormal leukocyte counts, and small wounds that are difficult to heal and fester easily. Number three, second-generation bomb victims face social prejudice and discrimination. Some have experienced marriage or employment discrimination when they were younger. Even after marrying and conceiving children, they may be concerned about the health of their children and worried about the discrimination they may be subject to as third-generation bomb victims. In addition, if their children marry, they are concerned about the health of their grandchildren who are fourth-generation bomb victims. Nuclear radiation, in fact, is an increasingly ubiquitous threat that is already spreading around the globe, exemplified by 1. Nuclear weapon tests, 2. Radiation exposure by working in uranium mines, which is required for the operation of nuclear power stations used for plutonium extraction, a necessary resource for nuclear weapons production, 3. Radiation exposure via working in nuclear power stations, and 4. Radiation exposure via nuclear power plant accidents, which afflict residents in the area. Furthermore, subsequent generations are already feeling the damaging impact of nuclear radiation. Indeed, Japan is not the only country that has ever experienced nuclear disaster. Hiroshima is not the first ever atomic bomb site, and Nagasaki is no longer the world's last atomic bomb site. On July 16, 1945, the first atomic bomb test was conducted in Alamogordo in the United States, exposing local residents. Even regards to the bombing of Hiroshima and Nagasaki, at least 10% of the victims were Korean,
Chinese, or peoples from other parts of Asia and Western countries. In addition, the nuclear tests at the Marshall Islands, which were conducted 67 times from 1946 to 1958 by the United States, also affected many local inhabitants, many of whom have died or suffered from radiation sickness ever since. Despite all of this, over 2,000 nuclear tests have been conducted so far around the world, and the effects can be seen globally. Similarly, nuclear arms production necessitates nuclear reactor facilities and nuclear fission processes, of which plutonium is a byproduct. This is why nuclear power plants exist. Nuclear accidents, including Three Mile Island, Chernobyl, and Fukushima, have afflicted or even killed many people through radiation sickness. Indeed, nuclear arms production and uranium extraction are heavily reliant on human labor, which has been largely filled by indigenous people or the underprivileged local population, and cannot be sustained without inflicting more harm on laborers and local communities. Nuclear arms and humanity simply cannot coexist. I ardently hope that many countries, including Japan and the United States, will ratify the treaty on the prohibition of nuclear weapons immediately to put it into effect and paving the way for nuclear abolition. At the same time, every victim of nuclear radiation, regardless of whether their exposure was a result of nuclear weapons, nuclear tests, uranium mining, working at nuclear power stations, or accidents at nuclear power plants, along with their descendants, should be entitled to receive medical and welfare support to guarantee their right to a comfortable life. The human rights of victims and nuclear abolition are two sides of the same coin. We cannot discuss one without the other. I would like to achieve these goals with you. Union is strength. Thank you for listening. See you soon. はい、どうぞ。ベテランズフォーピース総会にお集まりの皆さん、はじめまして。横須賀に来たことのあるメンバーの皆さん、お久しぶりです。なるほど。私は横須賀平和船団の中川です。よろずピースバンドのボーカリストでもあります。核問題をテーマに、短い時間ですが横須賀からの報告です。横須賀は3つの核の問題で揺れる街です。第一は米海軍の核兵器持ち込み問題。1992年以降、アメリカの核政策の変更で持ち込みは止まっていますが、横須賀はこの問題で長い間揺れ続けました。第二は1965年から始まる原子力潜水艦の寄港と、2008年から始まる原子力空母の母港。市民は住民投票実施のための取り組みを二度戦いましたが、議会の賛同を得られず母港化が強行されました。第三が原発用の核燃料製造工場の存在です。事故を起こした福島原発もこの工場の燃料で動いていました。
横須賀への核兵器の持ち込みの事実を最初に指摘したのは空母ミッドウェイの乗組員マイケル・ハモンドです。空母の待遇改善闘争、上官拒否闘争で逮捕された彼は法廷で核持ち込みを証言し、日本中が大騒ぎになりました。1974年のことです。1972年から始まるハンセン米兵の支援活動の中で上官拒否闘争は生まれました。1973年に始まった空母の横須賀母港、2008年には原子力空母となり現在まで続いています。原潜寄港時は年100日前後の滞在日数でしたが、原子力空母の母港化に伴って原子力艦船の横須賀滞在日数は年300日前後となりました。米海軍は原子力艦船は事故を起こさないと言いますが、実際に発生の件数だけでも伝わるかと思います。横須賀母港の原子力空母ロナルド・レーガンは2011年3月の原発事故で友達作戦という救援活動に従事し、多くの乗組員が被爆しました。現在アメリカで東京電力を被告とした乗組員たちの裁判が行われています。これは在日米軍基地の関係者へのアンケート結果です。友達作戦でレーガンは被爆したことを知っているかの問いでは、レーガン乗組員の 48.7% が知っていると答えました。多くの乗組員は2011年以降の乗船者です。それなのに認知率が高いのは口コミかあるいは何らかの教育が行われているのかと思われます。同じアンケートでレーガンの乗組員に原子炉のそばで働くことに不安はないかと尋ねました。 10.3% が不安と答えました。10人に1人が不安。この数値が高いのか低いのか、皆さんはどう思いますか。横須賀を母港としている原子力空母は毎年春に原子炉周辺を含む定期修理を実施しています。原子炉を含む動力システムの修理はしないが日米政府の合意です。この合意を無視して修理が行われ、放射性廃棄物の搬出が行われています。最後に日米の海軍について、昨年5月にトランプ大統領と安倍首相が横須賀を訪問し、日米軍事一体化をアピールしました。大統領は横須賀は米海軍と自衛隊の艦艇が並んで司令部を置く世界でただ一つの港だと演説しました。そのただ一つの港を母港とする米海軍がイラク戦争では先制攻撃でトマホークを撃ち込み、国際法に反する戦争を開始しました。今日本の自衛隊も先制攻撃ができる敵基地攻撃能力を保持しようとしています。この春横須賀に配備された最新鋭の海上自衛隊のイージス艦マヤは米軍との共同抗戦能力を持つ初めての艦船です。日米の軍事一体化を食い止めるために、これからも皆さんと力を合わせて横須賀での活動を続けていきます。ベテランズの皆さんも一緒に頑張りましょう。来てよ来てよ、クリアリーナスが消えたい。
私は鈴木直子と申します。よろしくお願いします。私は311の原発事故の後に福島県いわき市原発から50キロの地域なんですが、そこから埼玉県に自主的に避難しております。いわゆる自主避難者と呼ばれている避難者です。先日福島第一原発の2号機の内部が公開されました。650シーベルトという恐ろしい線量です。数秒で死に至る線量です。ロボットも壊れました。丸6年が経とうとしている時にやっと2号機の内部が公開する。本当に廃炉までの作業は本当に困難な道だと思います。実際汚染水はダダ漏れ、港湾内、海にも汚染水が漏れ出しております。コントロールはされておりません。汚染水を貯めるタンクからも漏れております。もしかしたら地下にメルトスルーして再臨界する可能性もあるんじゃないかと危惧しております。そんな福島県、今は廃炉作業のために全国から原発作業員が来て一生懸命廃炉作業をしてくれています。しかし、全国から集まるために治安も乱れ、殺人事件も起きました。本当に怖いです。その上、空間線量は多少は下がったといえ、まだまだ高線量の場所があります。土壌も汚染されています。水も汚染されています。そんな福島県ですが、20キロ圏内の警戒区域でさえ避難解除を強行しようとして、国は帰還政策を強行しています。ライフラインが整わないのにどんどん解除して避難者という人たちをなくそうとしています。それはすべて2020年のオリンピックに向けて世界の方々へ安全をアピールしたいがためです。避難者というものをなくしたいがために、私たちの自主避難者の住宅支援も今年の3月で打ち切りになります。自主避難者は自分の貯金を切り崩し震災離婚をした人もいる、ご主人が転職をして収入が下がった人もいる、そんな貧困世帯が多い中で唯一の無償の住宅支援が打ち切りになれば帰らざるを得ません。帰る家がある人はいいですが、本当に4月から路頭に迷う人がいるんじゃないかと危惧しております。それともう一つ、福島県の子ども18歳以下の子どもに福島県県民健康調査というものが2年に1回あります。2年前異常なしだった子が2年後に突然がんになる。今現在184人も甲状腺がんがになってしまっています。それなのに国は
放射性の影響だと認めません。初期被爆をしてしまったと思っている人たちはなるべく追加被爆はしたくないと避難生活を続けたいと思っています。それなのに避難者は帰れと帰還政策を強引に推し進める国の政策に非常に違和感があります。これは原発事故は人災です。国と東電の責任です。加害者が何の責任も取らず一方的に何も悪いことしてない原発被害者が泣き寝入りすることはできません。皆様どうかお力をお貸しください。よろしくお願いします。フォーピースジャパン鈴木直子です。ご覧いただいた3年前の動画の続きの福島のその後の現状についてお話しします。私は福島第一原発から50キロ離れた福島県いわき市で生まれ育ち、四季折々の自然が楽しめて海の幸山の幸兼業農家で自給自足に近い生活をして密接な地域の方々とのつながりの中で共に生きてきた幸せな生活でした。原発事故で大きく人生が狂ってしまいました。貧しい農村に豊かな原発マネーで誘致。この看板に掲げられている標語は、双葉町の少年が原発によって町が栄え希望を表した言葉です。看板は町の中心部に設置され、原発と共存してきた町、原発は安全だと信じていた人々の象徴的な風景でした。常磐炭鉱の閉山、石炭から石油に資源の需要がシフト、高度経済成長に乗り遅れ、男たちが出稼ぎに行き、生計を成り立たせていた。東北電力では、水力発電を開発し、電力供給は十分だったために、関東圏の電力不足を補うために、東京電力の発電所を計画。2世帯に1人の雇用、地元産業が豊かになり、財政規模が原発誘致前の3倍。過疎の町から脱却したい、一方で原子力を基幹エネルギーにしようという利害が一致。皆さん驚きますが、福島県民は東北電力の電気を使っていて、東京電力は一切使っていません。関東の人たちのための電気を福島県で作り、送っていて事故に巻き込まれました。原発マネーのせいです。こちらが目次です。大きく分けて3つの項目についてお話しします。廃炉作業と被爆の影響と国の対応について説明します。右の画像は私の被災者支援団体ポロロンから発行している冊子です。2011年3月11日、原発事故によって私たちの人生は大きく変わってしまいました。目に見えない放射能が大量にばらまかれ、命の危機を感じ、避難を余儀なくされました。こちらの写真は、事故後、建屋が吹き飛んだ原発と、防護服に身を包んだ被爆を強いられている原発作業員と、除染した土を集め、保管する除染作業員です。高さ約120メートルの排気筒の鋼材が破断。1、2号機の排気筒に損傷があり、遠隔操作による切断・解体が始まったが、クレーンの長さが4メートル足りなかったり、回転ノコギリにトラブルがあり、結局作業員3人が頭頂部まで行って、燃料補給や点検を手作業で行う失態、またもや無用な被爆をさせた。切断完了まで1日の予定が1ヶ月かかった。汚染水処理問題。アルプスの処理からトリチウム以外の各種が2万倍検出されています。
22兆ベクレルを30年間海へ流し続ける?海洋放出の問題点は、風評被害、地元漁業への悪影響、環境汚染問題、ロンドン条約違反。22兆ベクレルを30年間も海洋放出計画。事故前は 2.2 兆ベクレル、10倍。1日あたり170トンが流れている。日本政府や東京電力は、この汚染水を処理水やトリチウム水と呼ぶように、年々呼び名を変えてきました。海洋放出という言葉も間違いで、正確には基準値以上の汚染水を流すので、不法投棄、海洋投棄です。チェルノブイリ法と日本の基準の比較。こちらは日本とチェルノブイリの比較地図と汚染範囲の地図を重ねて可視化した地図です。年間被曝線量による日本の基準とチェルノブイリ法の違いも表にまとめました。日本が被曝の被害を過小評価しているかが明らかにわかります。こちらは福島県立医大による県民健康調査の甲状腺がんに関する集計データです。事故当時から18歳以下の子どもを対象に2年に1度甲状腺エコー検査を行っています。現在217名が甲状腺がんになっていますが、被曝による影響を否定しています。福島県立医大以外での受診し、がんと診断された人、さらには福島県以外の人も含まれていません。事故前は10万人に1人の割合であったため、およそ60倍の発症率は、因果関係があるという学者や医師もいますが、過剰診療の影響だと言い張り、福島差別を助長するので、小児甲状腺がんはタブー視されていて、この問題はあまり世間に知られていないのです。受診率も2年ごとに減少しており、被曝を過小評価し、原発事故の影響はなかったことにしたい日本のプロパガンダが成功した形になっています。私は娘たちには一生定期検診をさせるつもりです。データの蓄積が非常に重要になると考えているからです。国連のトゥンジャック特別報告者、有害廃棄物担当の指摘を無視。2018年9月13日、日本政府は全力で被曝労働者を守り、ICRP の正当化原則に基づいて労働者を被曝させ続ける政策を見直すべきだと批判。同じく10月25日、被曝放射線量を事故前の年間1ミリシーベルト以下に戻す提案をドイツ政府が提言したのに改善が見られないと批判しました。女性や子どもを帰還させていることを問題し、2020年6月9日、原発の処理水の海洋放出に関するいかなる決定も新型コロナウイルスの感染拡大が一段落するまで控えるよう求めました。数々の指摘に対し、すべて反論し、論点をすり替え、日本政府はきちんと国民を守っていると主張し、反省も改善もしていません。むしろ、被曝の影響はないのだから、福島は安全だと帰還政策を強引に推し進め、住宅支援を打ち切り、福島へ帰るように経済制裁ともいえる人権無視の棄民政策で、避難者たちを苦しめています。避難者の中には自殺者もいます。日本では10年目の今でも原子力緊急事態宣言発令中なのです。こんなに危険なのに世界中の人々に嘘をついてオリンピックに誘致した日本は罪深いと思います。廃炉作業中の事故や地震大国の日本で
いつ制御不能になるかわからないので、決して安全ではありません。福島に帰りたいけど帰れない。リスクがあるなら、これ以上追加被曝はしたくないので、自主避難継続中なんです。避難者の現状と子どもの問題。避難した方の多くは、慣れない土地での生活に馴染めず、孤立し、うつ症状になり、夫と離れた二重生活により、心が離れ、離婚し、生活が困窮し、生きる希望がなくなり、自殺した方もいます。被害者皆が同じ言葉を繰り返しています。原発事故さえなければ、というこの言葉に、人生を狂わされて原発事故前に戻りたいという切実な思いがあふれています。ママが笑わないと子供も笑えない。避難した子供たちも年齢や性格にもよるので一概には言えませんが、福島から来たという差別や偏見があり、いじめられ、不登校になり、PTSD を発症し、心療内科に通院しているお子さんが増えています。大人と同じで自殺してしまったお子さんもいます。研究データで避難による PTSD の発症率が高いことが分かっています。20歳以下の自殺率が全国で1位になってしまいました。私たちは未来ある子どもたちを守るためにも、笑いながら暮らせる強さを身につけなければなりません。東電刑事裁判、2019年9月19日、無罪判決、津波の予測可能性なし、司法は生きているのか、東電の役員3人に全員無罪の判決が出ました。様々な津波対策の不備などの証拠があったにもかかわらず、全員無罪の屈辱的な判決に皆が悲しみました。しかし、呆れ果てても諦めない、正義は勝つと信じて最高裁まで戦う覚悟ですと、被害者の多くは決意を新たにしました。在日アメリカ軍による友達作戦。日本政府の要請により、米軍兵士2万4000人による大規模な被災地支援活動をしてくださいました。ヘリコプターによる孤立した被災者の救助や、揚陸艇による孤立した島への救援物資の輸送などの迅速で強力な活動に、多くの日本国民が感謝しております。その証として、個人がワッペンを製作し、アメリカ軍に寄贈しました。しかし、福島県沖で放射線に被曝したという彼らは、原発事故について正確な情報を知らされていなかったとして、2012年12月に東京電力などに対して損害賠償を求めてアメリカ連邦地裁に裁判を起こしました。死者も9人。他にも様々な被爆症状を訴えているが、連邦裁判所が請求を却下しました。日本もアメリカも原発事故による被害を隠蔽しようとしています。日本政府のせいで無用な被爆をしてしまった方々には、本当に申し訳ないという言葉では足りません。アメリカ兵士の被害者とともに、この理不尽さに負けずに戦いましょうと、お伝えしたいです。原発推進派は核の平和利用や核の潜在的抑止力と原発の正当性を強調しています。しかし、ウラン採鉱での先住民への被曝労働を犠牲にして輸入し原発を動かしています。誰かを犠牲にしてまで原発はいらないと私は思いますが、日本では巨大な原子力村の利権があり、レベル7の原発事故を起こしながら、まだ再稼働したり、原発を輸出したり、事故被害などなかったかのような原発推進に怒りを覚えます。戦争のための核開発が世界中で競うように行われ、核実験による
周辺諸国の風下の住民の被爆被害、1945年の広島、長崎の原爆投下により尊い命がたくさん奪われ、被爆による健康被害は75年経った今でも苦しめられています。2世、3世への被害も深刻で、被爆の連鎖は止まりません。そして2011年の原発事故で制御不能で消防隊や自衛隊に高線量の被爆を覚悟させ、福島だけでなく広範囲に及ぶ被爆による健康被害、避難を繰り返したことによるストレスでの震災関連死、避難先での孤立による精神崩壊、DV、PTSD、自殺など人々を不幸にしています。困った時に国は助けてくれません。数年経つと自己責任論を押し付けられ、高線量の残る福島へ帰還せよと強引な政策をとっています。すべては原発さえなければと私たち被害者は合言葉のように繰り返し嘆いています。すべてを原発事故前の普通の暮らしに戻してほしいと。原発は人を不幸にする。だから核はいらないのだと子どもたちに伝えていきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。